بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، مجموعة إذاعة Qanyaga، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maremu o raga kuɲi, o i jamdi walla ɲagana na kiyan xerin kinoy. No bati hullaga, no gollun xalasindi, na lagar moxo sireɲo su ka humantenda. Maremu na dun biren pe, digamu yugono no ŋani i tigitinten ga no. Digamu kuna mani ɲana ino jonko iniya. Hadamarenme su an gana hayi, an na taxa sego kita noxondi. Maremu duna tuwano, dugudun xulli gabe wano, tuwaxu kebe gi maxa i da essayer hadamalla ga na hakita tay moxo be di. Ke ɲani duna mirano, soro benu ga taxasini duna dun bire ke di. I da digame go koni, nanti digame ke hayde. A ɲimme na juge hilo. An gana juge. Ken biren ŋa, nga digame kebe kono. An na ti tonŋu. Man sabu de, a ti sere i go wano, sere kebe ga tintonanga do i yan tirenda. Kebe ga tintonanga. Dina ham cabu de. Ken nan xotontan xonnenŋa. Maremu. A digame ke digande pe. Kebe gidu tintondinanga. Do i na han, a ga do na hayi go battenŋa i na kita. A ti ken ɲan xotontan xonnenŋa. Xonne. Ke lawa digan gabe konanda soronŋa tini karsa kenda karsa xoniyata. Ke ŋana ga ya ga kebe su kono yo ku soxunten ta ke. Amma ga hardu toro. Nga seren bonondini o ku gara to ti kebe. An ke mbane ana toba. A ga wa an ke ɲa bane ga to o ku da kayan kane. An ga kebe su kone gare. I ga ma hara ka jo ke di ya kona halle. Yo ga kebe ga idu tintondinanga di na hanga. Jeru hilli ana raqindi. A ga dan parxato a kori, a ga ro kebe battenŋa a ga ma kita. A nan bangandini sorondangani. Hasidi ɲani, amma ŋari inke ga da golle be ɲada, nga da kebe ɲada, nga da kebe, nga da kebe, nga da kebe. Wallahi o sida suwa. O da su ŋari, o da ŋara nga ke sohoni min. Awa kinga da hara tirindi ke ama kininga. Ha, ama ga kira kinanga. An ke ta ke to. Hasidi bure. Yo, a gana kara ini wuta halle. Bo ken biren ŋa keta, a ken pay di dan kan banganda a gara gollu ku benu ɲa, na ɲama gollu ku ɲa ti Alla ya, di ɲa ti maniya, do i gi na hake kitanga moxo be. Xa gama ken kita keta, ken pada kun gollu a ɲa, ewa campagne ŋa du dangani, konda dan ke dabari. An ke min ke ŋari ke, nti nke a ɲi birun cikindi sine su. Nti nke a ɲi ke ɲana, nke a ɲi ke ɲana. Nti, ken biren ŋa haku ɲa, awa ga ma ŋari. Nga ta dangana na ke ɲa a ma ɲa. Hasidi bure. Ay, ay, go tongu tongu ke hasidi ŋeni. No, ke ŋana ga hebe suda ŋari, an ke ngara kebe ɲa, an ke ngara kebe ɲa. Bon, a ga ro kebe batten ŋa gana kita wane xanŋa. Awa yille ni kada soron ne gondina. He, ma ŋari. Nke, safe ku, jate anta yimme ke di quoi. Ke ŋana ga hele, nkida wara ke di, nkida joppa kambire. Daro hemine, amma ŋari. Wala xay ku jate anti yimme ke di. Ce lembure ɲeni. Lenkida wara ke ba. Anda ŋari. Ada tiyo ke kita mina, ada kita tanke ɲe. Bo tiyo ke kite tanke ŋa kita de, a ken pa anke ɲa, soro kusun ne gundina anke ɲe. Lenkida wara. Lenkida wara ke, nkida joppa kambire. Barke ke angolini. Ana, a campagne dambe go a ɲana du dangani keta. Barke ke ani. Bon, ken biren ŋa maremme. Na dun bire ke di soro wano ŋani ya digamu yigono kono. I legiya de. A hete nanti di koti duyi de. I legiya bire ke noxo ɲedi, ke ɲeni ga di saha. Bon, an xa ga legi hoho réalité ŋa, an gana saha, soro ŋa legine. Sikka suntari. Wa an ga sere gabe de mana i bire ke noxondi. Yo ke ɲana ti, ntongundi. Nga digamu kubenu kona dangani. Saxi yere. An na ti nanti kebe ga du tintondinanga. Diyan teren batten ŋa. An xotontan xonnen ŋa. Xoron payindi, fare sallallahu alayhi wa sallam, a xonnon da digan gabe kona da. Turinte ɲeni sugana ɲeni yani kiyani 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 kiyani. Xa, kubenu ga ɲi do fare ŋa pour i na i manka xon kita i ga da a bonondi korendi. Na, ewa, hoy tuman cita koren ŋa. A, xoron payindi, kinga digi fare ŋa moxo be. Kinyan digi fare ŋa nan xoto nta Uhudi gajaŋe ŋa, nan xoto Badri gajaŋe ŋa. Ɲi do faren batten ŋa gajallaranu ŋa, misidun noxonun di, yada batten ŋa hohodi. Hohodi. Faren sahabanun ga butu kun coro wure tini kari. Faren ti ayi, o gana ku kari. Ille de jama ken taxi hayini sere burunganiya de. I ti na, wa Muhammadu di jama. I saki tiralle muɲa karna. I saki me karniya. Bo ken biren ŋa hayda an batten ŋa, an ga na xata duna ɲa ɲa hoyi. Mais a na ɲa ken ta do an ke ŋa do yi, ewa pour an, hadamaren maxun daga me da, a na di yan tere ɲa batten ŋa. Voilà. I ga ra tuhuma be siti faren koren ŋa nan ta sanga. Yaxare be ga liŋe faren da nan xota suwa. Allah subhanahu wa ta'ala ga ra yaxare be muru faren da sallallahu alaihi wasallam. Yaxare be hutunga katima kampato ɲeri kamma. Ha, eri kumpagarna ke ɲa tuhuma. Allah yimme ga da ko Qur'ana ke noxondi. O mexento ɲange meme. Yaxare mexente, yugu mexente ɲana yaxini. A, ke ga na ɲi yaxare mexente, ken di na munda na faren dambi da katamina. Sallallahu alaihi wasallam. Mareme, kibi ga du tintondina ŋa di yan tere mbatte ŋa kanay de. Iyo kuni digande po enda simma. Hadamaren misunda taxanga kebe kitta noxondi, ke ɲa n xoran ke dan ku digamoy. Allah gando do sawabe gamdi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.